Hola a todos esos hombres valientes que nos están viendo en esta noche. Heute zusammen alle diese mutigen Männer, die heute Abend hier versammelt sind. Aquí estamos junto con Andreas para compartir una palabra con Wir ustedes, sind hier zusammen jetzt mit Gerardo, um mit euch ein Wort zu teilen. porque hay una palabra que Dios también tiene para nosotros como hombres. Denn es gibt auch ein Wort, welches der Herr für uns Männer vorbereitet hat. Y hoy quiero compartirles la historia de Caleb, un hombre de Dios realmente. Und heute werden wir die Geschichte von Kaleb anschauen. Das ist wirklich ein Gottesmann. Y encontramos el texto en el libro de Josué, en el capítulo 14, vamos a leer a partir del versículo 6. Wir lesen in der Bibel im Josua Kapitel 14 ab Vers 6. Y vamos a ir por pasos desarrollando esta historia. Wir werden schrittweise dieses Thema entwickeln. Y creo que va a ser una gran bendición para muchos de los que nos están viendo. Ich glaube, es wird ein Segen sein für alle diejenigen, die am Zuschauen sind. Y el título de este texto en la Biblia dice: Caleb recibe Hebrón, o su herencia Hebrón. Und eigentlich in der Bibel wird das als Titel geschrieben, nämlich Kalebs Erbteil. Y interesante cuando se trata de una herencia, Das Andreas, Interessante ist, wenn es um Erbschaft geht, significa que es algo que nosotros recibimos que ya pertenecía de alguna manera a la familia, ¿no? und da erhalten wir eigentlich etwas von einem Teil des Familienvermögens. Y aquí vemos lo que Dios ya le había prometido a Caleb. Wir sehen hier, dass Gott bereits diesen Teil Kaleb zugesprochen hat. Dice el versículo 6. Das steht geschrieben im Verse 6. Y los hijos de Judá vinieron a Josué en Gilgal, y Caleb, hijo de Jefones en Eseo, le dijo: Tú sabes lo que Jehová dijo a Moisés, varón de Dios, en Cades Barnea, tocante a mí y a ti. Da traten herzu die Judäer zu Josua in Gilgal, und Kaleb, der Sohn Jephunes, der Kenasiter, sprach zu ihm: Du weißt, was der Herr zu Mose, dem Mann Gottes, sagte, meinet und deinetwegen in Kadesh Barnea. Aquí vemos cómo se encuentran dos hombres que habían servido a Dios por muchos años. Hier sehen wir zwei Männer, welche während vielen Jahren Gott gedient hatten. Encontramos a Josué y a Caleb que vuelven a reunirse. Da sehen wir Josua und auch Kaleb, die wieder sich versammelten. Y es interesante porque ellos recuerdan algo que había pasado hace muchos años atrás. Das Interessante ist, sie erinnerten sich an etwas, was viele Jahre zuvor passierte. De una palabra que Dios les había dado. Nämlich ein Wort, welches der Herr ihnen gegeben hat. Y era una palabra que Dios le dio a Josué y una palabra que le dio a Caleb. Und zwar ein Wort, welches der Herr Josua und aber auch Kaleb gesagt hatte. Y acá veo, Andrea, ya la primer cosa que podemos aprender nosotros. Und hier sehe ich etwas, das erste, was wir hier lernen können, Es no olvidarnos de las cosas que Dios ya nos dijo. nämlich nicht zu vergessen, was der Herr uns bereits verheißen hat. Cosas que, palabras que el Señor ya habló a nuestro corazón. Nämlich Worte des Herrn, welche er uns bereits zum Herzen geredet hatte. Aunque pasen años y a veces pasa tiempo, Auch wenn da Jahre vergehen oder eine Zeit vergeht, Dios va a cumplir su palabra. ist es trotzdem so, dass der Herr sein Wort halten wird. Y Él lo va a cumplir también en tu vida. Er wird es auch halten in deinem Leben. Así como lo hizo en la vida de Caleb y de Josué. So wie er es tat im Leben von Josua und Kaleb. Y luego dice en el versículo 7. Nachher im 7. Vers steht Yo era geschrieben: edad de 40 años cuando Moisés, siervo de Jehová, me envió a Cades Barnea a reconocer la tierra, y yo le traje noticias como lo sentía en mi corazón. Ich war 40 Jahre alt, als mich Mose, der Knecht des Herrn, aussandte von Kadesh Barnea, um das Land zu erkunden. Und ich ihm Bericht gab am besten Wissen. Aquí habla de una actitud que Caleb había tenido hacía muchos años atrás, ¿no? Hier sehen wir eigentlich eine Haltung, welche Kaleb schon viele Jahre zuvor hatte. Y dice aquí que él trajo noticias como él sentía en su corazón. Denn er übermittelte Informationen, die hatte er auf dem Herzen. Es decir, sus palabras no eran solo
palabras o dichos teóricos, sino que él estaba creyendo en esas palabras. Er sagte ein Wort und er glaubte an dieses Wort, das war nicht eine Theorie. Él tenía una actitud de fe. Er hatte eine Glaubenshaltung. Él confiaba en Dios. Er vertraute dem Herrn. Y dice aquí, esas palabras él las transmitió al pueblo. Und da steht geschrieben, er hat diese Worte dem Volke übermittelt. Palabras que él sentía en su corazón. Nämlich Worte, welche auch im Herzen fühlte. Y aquí veo la segunda cosa que podemos aprender nosotros como hombres. Das Zweite, was wir hier als Männer lernen können, ist, ¿Qué cosas transmitimos que salen de nuestro corazón? was übermitteln wir, was kommt von unserem Herzen hervor. Porque esas palabras que nosotros decimos, las cosas que hacemos, Nämlich die Worte und das, was wir tun, was wir sagen, was wir tun. cuando lo hacemos de corazón, Andreas, Wenn wir es aus Herzen tun, dice la palabra de Dios que Él también nos va a respaldar. dann sagt auch Gott, er wird uns dabei unterstützen. Y luego leemos en el versículo 8. Im 8. Verse lesen wir dann, Y mis hermanos, los que habían subido conmigo, hicieron desfallecer el corazón del pueblo, pero yo cumplí siguiendo a Jehová mi Dios. aber meine Brüder, die mir hinaufgezogen waren, machten dem Volk das Herz verzagt. Ich aber folgte dem Herrn, meinem Gott, treulich. Y aquí vemos que Caleb se recuerda de una situación que fue muy difícil para él. Also Kaleb erinnerte sich an eine Situation, welche für ihn sehr schwierig war. Porque cuando ellos regresaron de reconocer la tierra prometida, Nämlich nachdem sie das Land auskundschafteten und zurückkehrten, Caleb y Josué habían dado un reporte muy bueno de lo que habían visto y de lo que Dios podía hacer. und nämlich Josua und Kaleb, die hatten eigentlich einen positiven Eindruck, was der Herr ihnen gegeben hat. Pero los demás, los otros 10 espías que habían ido con ellos, Aber die anderen 10 Späher, die mit ihnen hineingingen in das verheißene Land, dieron un reporte negativo, hablaron mal. die haben negativ gesprochen, Y- schlecht gesprochen. Y de tal manera, esa influencia fue tan grande que ellos tuvieron, Und dieser Einfluss dieser 10 Späher, der Negativen, hatte wirklich Bedeutung. porque hicieron desfallecer, dice aquí, el corazón del pueblo. Nämlich das Volk Israel, das war verzagt, sie waren wie enttäuscht. Porque es como que fueron tantas palabras negativas Denn so viele negativen Worte wurden da gesagt, que eso influenció su fe, su actitud y lo que iban a hacer. hat dann den Glauben auch wirklich beeinträchtigt, was sie zu tun hätten nachher. Y aquí dice algo, Caleb, que es muy interesante. Und etwas Interessantes, was der Kaleb sagte. Porque aunque los demás hicieron desfallecer, es decir, influenciaron en forma negativa, Obwohl jetzt auch die anderen mit negativen Eindrücken kamen und einen Einfluss ausübten, él permaneció firme y fiel a la palabra de Dios. er war beharrlich und treu dem Worte Gottes gegenüber. Él siguió cumpliendo su tarea. Er hat weiterhin seine Aufgabe erfüllt, Él siguió creyéndole a Dios. nämlich indem er Gott glaubte. Y dice en el versículo 9, Und im 9. Vers steht dann geschrieben, entonces Moisés juró diciendo, ciertamente la tierra que oyó tu pie será para ti y para tus hijos en herencia perpetua, por cuanto cumpliste siguiendo a Jehová mi Dios. da schwor Mose an jenen Tag und sprach, das Land, dein Fuß, oder das dein Fuß betreten hat, soll dein und deiner Nachkommen Erbteil sein, für immer, weil du dem Herrn, meinem Gott, treulich gefolgt bist. Qué interesante es lo que Moisés le dijo aquí a Caleb. So interessant, was Mose hier Kaleb sagte. Porque él le dice, ahí donde tú entraste, donde pusiste tu pie, eso va a ser tuyo. Nämlich dort, wo du deinen Fuß hingesetzt hast, das soll dein Land werden. Y la pregunta que yo me hago es, Und nun ist die Frage folgende. ¿dónde entramos nosotros? Wohin gehen wir? Wo treten wir ein? ¿Dónde entramos y caminamos? Porque hay lugares que Dios nos quiere entregar.
entregar, Es gibt nämlich Dinge, welche der Herr uns übergeben möchte. pero la pregunta es ¿dónde estamos caminando? Aber die Frage ist nun, wo wandeln wir? Wo sind wir? Y es interesante porque yo pienso, Andreas, las salas que hoy estamos aquí filmando en este momento, Und das Interessante ist, in diesem Saal, wo wir jetzt am Filmen sind, cuando comenzamos y dimos el paso de fe de poder abrir la nueva iglesia, nämlich indem wir diesen Glaubensschritt gemacht haben, um diese neue Gemeinde hier zu gründen. bien al principio fue esto, Das war ganz am Anfang. yo con Susi vinimos a este lugar Ich und Susi sind hierher gekommen y lo vimos y dijimos, podría ser, es tan lindo, und haben das gesehen und gesagt, wow, das könnte eigentlich sehr schön werden. pero todavía no era el tiempo. Aber es war noch nicht die Zeit dazu. Un año después, Ein Jahr danach estamos en el mismo lugar, sind wir nun an gleicher Stätte, pero ya no estamos afuera, ahora estamos adentro. nicht mehr draußen, sondern nun sind wir drinnen. Dios nos entregó el lugar que Él nos había mostrado. Der Herr hat uns das gegeben, was er uns schon aufgezeigt Y Dios hat. cumple, Andrea, sus promesas. Und Gott erfüllt die Verheißung. A veces no es en un día, Es geht nicht von einem Tag auf den anderen vielleicht. a veces tenemos que esperar un tiempo, Manchmal müssen wir zuwarten. pero si permanecemos fieles, Aber wenn wir treu bleiben, el lugar donde tú has entrado y caminado por fe der Ort, wo du im Glauben schon eingenommen hast, será tu herencia. wird dein Erbteil sein. Dios te lo va a Der entregar, Herr wird es dir übereignen. pero para eso hay un requisito. Aber es gibt auch eine Bedingung. Y lo dice aquí en el versículo 9 al final. Und dann ganz am Ende des 9. Verses steht es nämlich geschrieben. Por cuanto cumpliste siguiendo, es decir, obedeciendo a Jehová tu Dios. Nämlich weil du gehorsam warst und dem Gott treulich gefolgt bist. Qué importante es cuando Dios nos dice algo, So wichtig ist es, wenn Gott zu uns spricht, poder ser fieles y obedecer a nämlich Dios. treu zu sein ihm und auch gehorsam ihm gegenüber. A veces no vamos a entender todo, Vielleicht verstehen wir nicht alles a sofort. veces tenemos que caminar por fe, Wir müssen vielleicht im Glauben auch wandeln. pero si obedecemos, Aber wenn wir gehorsam sind, aquí dice la palabra del dann Señor sagt Gottes Wort. que Él va a cumplir su promesa. Er wird seine Verheißungen erfüllen. Queridos hombres valientes, Liebe, mutige Männer, Dios va a cumplir su promesa en tu vida. Gott wird die Verheißung in deinem Leben erfüllen. Dios va a cumplir su promesa en tu familia, Er wird die Verheißung in deiner Familie erfüllen. en tu matrimonio. In deiner Ehe. No temas, Hab keine Angst, porque Él te va a dar la victoria. denn er wird dir den Sieg schenken. Y ahora llegamos al versículo 10. Nun kommen wir bereits zum 10. Vers. Ahora bien, Jehová me ha hecho vivir, como Él dijo, estos 45 años, desde el tiempo que Jehová habló estas palabras a Moisés, cuando Israel andaba por el desierto, y he aquí ahora soy de edad de 85 años. Und nun siehe, der Herr hat mich am Leben gelassen, wie er mir zugesagt hat. Es sind nun 45 Jahre her, dass der Herr dies zu Mose sagte, als Israel in der Wüste umherzog. Und nun siehe, ich bin heute 85 Jahre alt. Qué tremendo, ¿no? Porque Caleb podría haber pensado, ya estoy para jubilarme, ya estoy para pensionarme, terminó mi carrera. Aber das ist doch so interessant. Caleb hätte sich sagen können, ja, ich bin jetzt in einem Alter angelangt, ich könnte meine Karriere zu Ende bringen und mich pensionieren lassen. Pero él no pensó en eso siquiera, Aber er hat nicht mal an das gedacht. sino que él dice aquí, pasó mucho tiempo, pasaron 45 años, Er hat einfach gesagt, ja, es sind 45 Jahre vorbeigegangen. ahora tengo 85, Nun bin ich 85, pero sigo creyéndole a Dios. aber ich glaube weiterhin dem Herrn. Y qué interesante, porque aún siendo ya un hombre grande, Und das Interessante ist, er war schon im hohen Alter. él quería seguir sirviendo a Er Dios. wollte dem Herrn weiterhin dienen. Y queridos hombres Und valientes, liebe, mutige Männer, y yo sé que ahí hay algunos hombres valientes que ya tienen algunos años, ich weiß, da gibt es einige mutige Männer, welche schon im hohen Alter sind. sigue creyéndole a Dios, Glaube weiterhin dem Herrn sigue sirviendo a Dios, und diene dem Herrn weiterhin. sigue conquistando las promesas de Dios, Nimm die Verheißung Gottes ein. porque hay un largo camino todavía que Dios quiere caminar contigo. Es gibt noch ein weiter Weg vor dir, der Herr möchte dich dabei begleiten. La edad nunca va a ser un problema para poder servir a Dios. Und das Alter soll nie ein Hindernis sein, um dem Herrn zu dienen. Al contrario, Im Gegenteil. yo creo que aún uno tiene más Ich posibilidades glaube, im Alltag gibt es noch mehr y el Möglichkeiten. Señor nos va a sorprender. Der
Herr wird uns überraschen. Y ahí él dice algo interesante en el versículo 11. Und im 11. Vers steht etwas ganz Interessantes. Todavía estoy tan fuerte como aquel día en que Moisés me envió. ¿Cuál era mi fuerza? Entonces, tal es ahora mi fuerza para la guerra, para salir y para entrar. Und bin noch heute so stark, wie ich war am Tage, da mich Mose aussandte. Wie meine Kraft damals war, so ist sie noch jetzt, zu kämpfen und aus- und einzuziehen. ¡Qué tremendo! 85 años. Also mit 85 Jahren, wow. Y él quería seguir peleando, conquistando, tenía Er fuerzas. hatte noch die Kraft, um zu kämpfen, um etwas zu erobern. Qué lindo cuando esa actitud está en nosotros. Wunderbar ist, wenn wir diese Haltung in uns haben. Y yo he visto que muchas veces hay hombres que caen en depresión Ich habe auch gesehen, leider gibt es viele Männer, welche in eine Depression fallen. cuando dejan de tener un sueño, una meta que conquistar. Nämlich wenn sie es loslassen, ihnen ein Ziel zu erreichen, etwas zu erobern, wenn sie da plötzlich diese Vision nicht mehr haben. Sigue creyéndole a Aber Dios. doch glaube weiterhin dem Herrn. No dejes de soñar que Dios también quiere usar tu vida. Träume weiterhin, der Herr möchte dein Leben gebrauchen. El peor error que algunos cometen, Der schlimmste Fehler, welche einige begehen, ist, que piensan que ya pasó, ya Dios no va a hacer nada. No es así. es ist die Zeit jetzt vorbei, der Herr kann mich nicht mehr gebrauchen. Nein, so ist es nicht. Si Caleb con 85 años dijo, hey, yo quiero ir a pelear, Also wenn Caleb mit 85 Jahren sagte, ich will weiterhin kämpfen. yo no sé cuántos años tienes tú, Ich weiß nicht, wie alt das du bist. pero no creo que tengamos muchos hombres que nos vean que sean mayores de 85, Ich glaube Andreas. nicht, dass es da viele Männer gibt, welche wirklich dieses Alter schon erreicht haben oder überschritten haben, nämlich 85 Jahre. Pero si tú llegas a tener esa edad, Aber wenn du an dieses Alter gelangst, qué lindo sería tener esa actitud a los 85, ¿no? wunderbar wäre es, wenn du diese Haltung hast mit 85 Jahren. Voy a seguir conquistando las promesas de Dios. Weiterhin diese Verheißung Gottes einnehmen. Voy a seguir peleando, batallando. Weiterhin kämpfen. ¿Cuál era mi fuerza antes? Esa fuerza tengo ahora. Die Kraft, die ich zuvor hatte, habe ich heute noch. Y no se trata solo de la fuerza física, Es geht nicht nur um die physische Kraft, sino la fuerza también espiritual en nuestro sondern corazón, die geistige Kraft in unserem Herzen, nuestro ánimo, nuestro aliento, unser Mut, nuestra alegría, unsere Freude, nuestros sueños. unser Traum. Es saber que Dios va a cumplir su promesa. Zu wissen, dass Gott seine Verheißung erfüllen wird. Hombres valientes Mutige Männer son hombres que tienen sueños sind Männer, welche einen Traum haben. y van a conquistar ese sueño, Sie werden diese Träume wirklich auch erfüllen lassen. porque Dios va con ellos. Denn Gott wird sie begleiten. Y no importa qué edad tú Spielt tengas, gar keine Rolle, wie alt du bist. porque vas a alcanzar ese sueño de Dios. Denn du wirst auch Gottes Traum so erreichen. Y ahora le hace un pedido Caleb a Josué, le pide algo. Und nun interessant ist, Kaleb bittet Josua etwas. Versículo 12. Das lesen wir im 12. Vers. Dame pues ahora este monte del cual habló Jehová aquel día, porque tú oíste en aquel día que los anaseos están allí y que hay ciudades grandes y fortificadas. Quizás Jehová estará conmigo y los echaré como Jehová ha dicho. So gib mir nun dies Gebirge, von dem der Herr geredet hat an jenem Tage, denn du hast gehört am selben Tage, dass dort die Anakiter wohnen und große und feste Städte sind. Vielleicht wird der Herr mit mir sein, dass ich sie vertreibe, wie der Herr zugesagt hat. Interesante es ver si estudiamos un poco a fondo esta historia, Das Interessante ist, wenn wir da ein bisschen in die Tiefe dieser Geschichte gehen. lo que Caleb le estaba pidiendo era un lugar muy difícil. Nämlich was Kaleb erbat, das war ein schwieriger Ort. No le estaba pidiendo el trabajo más fácil, sino que le estaba pidiendo el trabajo más difícil. Denn er hat darum gebeten, um den schwierigen Teil, nicht um den einfachen Arbeitsteil. Porque ese era el lugar donde ellos habían visto los gigantes, Denn
dort war der Ort, wo sie diese Riesen sahen. Ahí ese era el lugar donde vieron esas ciudades amuralladas que eran muy fuertes. Und diese befestigten Städte, die wirklich mächtig waren. Y ellos no tenían experiencia en combate, ellos no eran Und soldados. es war nicht Soldaten, sie hatten keine Kriegserfahrung. Pero ellos tenían una confianza puesta en Dios. Aber sie hatten das Vertrauen in den Herrn gesetzt. Y Caleb le pide lo más difícil a Josué. Und Kaleb, er bittete eigentlich das Schwierigste Josua. Con 85 años, Mit 85 Jahren. él dice, yo voy a conquistar esa ciudad. Ich werde diese Städte erobern. Yo no sé cuál es tu actitud, Ich weiß nicht, was deine Haltung pero ist. tu actitud es la que va a marcar la diferencia. Aber es wird deine Haltung sein, welche den Unterschied ausmachen wird. Si tú tienes una actitud de derrota, Wenn du irgendwie eine Haltung des Scheitern hast, no lo voy a lograr, ich werde es eh nicht schaffen, esto es muy difícil, das ist so schwierig, este es el peor lugar, der schwierigste Ort, los enemigos son muy poderosos, die Feinde sind so mächtig, nunca vas a poder conquistar las dann promesas. wirst du die Verheißung Gottes nie erobern. Pero cuando tienes esa actitud de fe Und wenn du diese Glaubenshaltung hast y le crees a Dios, und Gott glaubt, vas a encontrar que Dios va a darte las fuerzas que tú necesitas dann wirst du die Kraft Gottes erfahren, die du benötigst, para conquistar esa promesa, um diese Verheißung einzunehmen, para conquistar esa ciudad. um diese Stadt einzunehmen. Dios lo va a hacer, Gott wird es tun. así como lo está haciendo con nosotros como iglesia. So wie der Herr es jetzt tut, also in unserer Gemeinde. Quizás humanamente decimos es difícil, es imposible, Menschlich gesehen, ja, das ist ja gar nicht möglich. pero cuando Dios dice algo Aber wenn Gott etwas sagt, y tú le crees a du Dios, glaubst dem Herrn, esa palabra se va a cumplir. wird sich dieses Wort erfüllen. Y así como Dios lo está haciendo en la iglesia, lo hará también contigo. So wie der Herr es tut jetzt in der Gemeinde, er wird es auch in deinem Leben tun. You got to have the courage. Do you have the courage to act outwardly on what you see inwardly? Or will you die a dreamer? Will you die on the verge and on the edge and in the land of coulda, woulda, and shoulda? Do you have the courage? I'm going to drop something on you. It takes courage to be successful. It is far easier not to be successful. Misery will always have company. Success breeds contempt. If you don't want to make waves, be mediocre. Be normal and fit in. And if you're more concerned about people than you are God, then neutralize everything He put in you. Just fit in with everybody else. Dress like them, walk like them, act like them, eat like them, go where they go, think like they think, do what they do. And once you neutralize your uniqueness, you don't need courage. It takes courage to be different. It takes courage to go where you've never gone before. It takes courage to get you outside of the box. It takes courage to be successful. It takes courage to win. People don't talk about people that don't win. If you win, they're going to talk about you. Do you have the courage to stand there though the storms keep raging and the people get to talking and you stand there and say, I've come too far to turn around? Do you have the courage? I'm going to say something to you. It takes courage to be exceptional. It takes courage to be wise. It takes courage to be rich. It takes courage to be educated. It takes courage to be knowledgeable. Because the moment you do, you don't talk like you forgot where you came from. Look at you talking. It takes courage. And I'm just wondering, in this weak, watered-down, mediocre society that we live in today, in this reality TV world we live in today, I'm wondering if there's anybody left that's got the courage to say, after all I've been through, and all my ancestors have been through, and all my parents have been through, I didn't come through all of that just to fit in with normalcy. I have the courage
courage to go after my dream? Is there a woman left in this entire Colosseum that's got some courage? Y dice aquí, para finalizar esta historia, versículo 13, Und im 13. Vers, um diese Geschichte zu beenden, steht geschrieben, dice, Josué entonces bendijo a Caleb y le dio a Caleb, hijo de Jefone, a Hebrón por heredad. da segnete ihn Josua und gab Kaleb, dem Sohn Jefunes, Hebron zum Erbteil. Qué lindo, ¿no? Un líder que bendice a otro líder. Wunderbar ist es hier zu sehen, ein Leiter segnet einen anderen Leiter. Y esa bendición de Dios fue una bendición luego para todo el pueblo. Und dieser Segen Gottes hatte einen Einfluss auf das ganze Volk Gottes. Y fue heredad, o sea, tuvo una herencia Caleb. Und Kaleb hatte schlussendlich einen Erbteil. Su sueño se hizo realidad. Die Träume von Kaleb wurden erfüllt. Él logró conquistar ese territorio. Er konnte auch dieses Gebiet erobern. Años más tarde, después lo podemos leer en la palabra de Dios en la Biblia, Und wir können dann auch lesen, nachher, einige Jahre später, Caleb fue el único que derrotó a todos sus enemigos y conquistó todo el territorio que Dios le había dado. Kaleb war der Einzige, welcher das ganze Gebiet schlussendlich erobern konnte. Fíjense qué importante es cuando esa bendición de Dios nos acompaña. Wichtig ist es wirklich, das auch zu sehen, wenn Gottes Segen uns begleitet. Porque hay gente que se esfuerza, trabaja, hace muchas cosas, Es gibt Leute, die machen vieles, sie strengen sich an. pero si tú no estás obedeciendo a Dios, Aber wenn du Gottes Wort nicht gehorsam gegenüber bist, o si lo haces con tu fuerza humana, oder mit menschlicher Kraft es versuchst, en algún momento te vas a cansar. dann wirst du irgendwann müde. Pero cuando tú dependes de Aber Dios wenn du Gott abhängig bist y Dios va contigo und der Herr dich begleitet y el Señor te bendice, und der Herr dich dabei segnet, no solo vas a conquistar la promesa, wirst du die Verheißung Gottes nicht nur einnehmen, sino que vas a dejar una herencia espiritual a las futuras sondern generaciones. wirst der kommenden Generation ein Erbe übergeben. Y ese es nuestro sueño. Das ist unser Traum. Que también nuestros hijos Nämlich, dass auch unsere Kinder y los hijos de nuestros hijos, si Dios no viene antes, und die Kinder der Kinder, wenn nicht der Herr zuvorkommt, puedan tener una herencia espiritual, ein geistiges Erbe puedan haben estar werden firmes en el Señor. und beständig beharrlich sein können im Herrn. Que aquello que nosotros hagamos hoy Was wir nun heute tun, tenga una repercusión para la próxima ein generación. Echo haben wird auf die kommende Generation. Llevemos bendición a esa generación. Indem wir nämlich die kommende Generation segnen. Y qué importante es esto. Das ist doch so etwas Wichtiges. Esos son hombres valientes, Das sind wirklich mutige Männer. porque no piensan solamente en ellos Denn sie mismos, denken nicht nur an sich selbst, sino en las futuras generaciones. sondern an die kommenden Generationen. Ellos quieren dejar una herencia de Sie bendición. möchten einen Segen, ein gesegnetes Erbe Y hinterlassen. nosotros como iglesia también queremos dejar esa herencia de bendición a las futuras Sie generaciones. möchten auch ein gesegnetes Erbe hinterlassen der kommenden Generation als Gemeinde. Esos son hombres valientes. Das sind mutige Männer. Esos son esos hombres que nos están mirando, Andreas. Genau das sind diese Männer, welche jetzt am Zuschauen Yo sind. los escucho, están diciendo Höre sie amén. bereits, sie sagen Amen. Aleluya. Amén, Amén. aleluya. Y por eso vamos a orar ahora. Deswegen beten, für das beten wir jetzt auch. Y Señor, te damos muchas Herr, gracias, wir danken dir so sehr, porque esta palabra es poderosa. denn dieses Wort ist so Y mächtig. Señor, que así como obró en Caleb esa palabra, So wie dieses Wort im Leben von Kaleb wohnte, Señor, también pueda estar en nosotros. so kann es auch in uns wohnen. Que podamos ser esos conquistadores. Dass wir diese Eroberer sein Que können. podamos tener esa fe, esa actitud que tú esperas de nosotros. Dass wir diese Glaubenshaltung
haben können, auf die du wartest. Que no nos olvidemos de tus Dass wir promesas. deine Verheißungen nicht vergessen. Que seamos valientes y batallemos y vamos hacia adelante. Dass wir mutig sind und kämpfen können und vorwärts gehen. Que podamos saber que si tu bendición va con nosotros, Indem wir erleben können, wenn dein Segen uns begleitet, todo es posible. damit einfach alles möglich sein. Todo será posible. Alles wird möglich sein. En nuestra vida, Sei es in unserem Leben, en la in familia, der Familie, en el matrimonio, in der Ehe, en la iglesia, in der Gemeinde, en nuestros trabajos, an der Arbeit, en todo lugar. überall einfach. Señor, yo bendigo a esos hombres que nos están mirando Herr, ich ahora. segne jetzt die Männer, welche am Zuschauen sind. Y declaro que ellos son hombres Und valientes. ich rufe aus, das sind mutige Männer. Ellos van a conquistar las promesas de Sie Dios. werden Gottes Verheißungen erobern. Son como Caleb Sie werden wie Kaleb y sein, van a ver la gloria de Dios. indem sie die Herrlichkeit Gottes erleben. Gracias, Señor, por sus vidas. Danke für ihr Leben. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Amén. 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 Amen. Qué buena palabra para los hombres. So ein gutes Wort für uns Männer. Y la buena noticia es, Die gute Nachricht ist, mañana estaremos nuevamente conectados con ustedes morgen werden wir wiederum mit euch verbunden sein. con una palabra que va a bendecirte grandemente. Ein Wort, welches dich mächtig segnen wird. Y seguimos adelante también con el proyecto Sillas, Andrea. Wir werden weiter mit dem Projekt Stühle weiterfahren. Uy, ya entraron unas cuantas, pero no les vamos a decir todavía. El domingo les vamos a decir. Am Sonntag werden wir euch die genaue Anzahl sagen. Es sind wieder einige Stühle Pero eingegangen. juntos vamos a alcanzar esa meta de las 300 sillas. Und gemeinsam werden wir dieses Ziel erreichen, nämlich 300 Stühle zu erwerben. Ahora al final les vamos a pasar nuestros anuncios. Am Ende werdet ihr noch die Bekanntmachungen sehen. Y si tú todavía no te has suscribido a nuestro canal, te invitamos que te puedas suscribir. Wenn du dich noch nicht im Kanal eingetragen hast, also Du kannst abonniert unseren hast, Kanal- Amen. kannst du das natürlich noch machen. Que Dios les bendiga Der Herr segne y euch. que tengan una maravillosa noche. Habt einen wunderbaren Abend. Hasta mañana. Bis morgen. Tschüss, chao, chao. Tschüss zusammen.